Tuaj tau peb hnub no ces kuv cov nyiaj seem npaum no xwb na. Qhov no yog 100, 100, peb muaj ib hnub 200 yom, ces nyiaj tshuav li 142 npaj. 142 npaj no kuv nyiaj seem tam sim no. Tsis paub tias nej seem npaum li cas os. Tab sis yog leej twg seem ntau duab ces tus ntawd tau 25 dollar no na. Nyob zoo nej sawv daws, hnub no ces yog thawj hnub uas hawm thiab yeeg thiab peb nyias mus nyias na, nyias mus nyias ces thiab no ces peb saib hauv phem thij saib hauv map na ces nyias xav nyias txoj kev los, ces tsis paub tias xyov tam sim no nyias mus txoj kev twg rau qhov twg na yom. Tab sis mas zoo li hiav txwv nyob rau nram no na ces kuv los rau sab tsis muaj hiav txwv na, ces kuv txiav los rau sab tsis muaj hiav txwv los na ces sab kuv los no ces tsis muaj tsheb heev na yom, tsis muaj tsheb thiab muaj hav zoov hav ntoo ntau kawg na. Ces caij tsheb, tsheb tsis coob li no ces yus hnov tau tias nws tso siab dua, tsis tshua ntshai tsheb na yom. Tab sis mas los ib leeg no ces tshav ntuj kub kawg, thaj tsam no tshav ntuj kub kawg tab sis txoj kev kuv los no ces nws muaj nas muaj noog coob heev. Ces nas noog mas yaj sau xwb ua rau kuv caij tsheb kaj siab kawg thiab na. Tam sim no ces kuv txog seven no yom, ces kuv tsis yuav su noj, kuv los yuav ib co break, ib co khau ci, thiab cov no ib co txiv maum miab, txiv maum miab. No lus Meskas yog xyov li cas tsis nco qab, txiv maum miab no mas peb lus Hmoob yom. Thiab kuv yuav le kas xais hauv, ces kuv tsuas yuav me ntsis noj xwb ces pais toj xwb, tsis noj su na, kuv tseem tshuav ib qho mov, tag kis no peb noj xyov tas kuv ntim los tas no txhob noj mov na. Tam sim no kuv caij los txog ntawm seven no ces los yuav me ntsis dej tawm dej no ces yuav pais toj lawm lawm. Tsam no kuv los so ntawm ib co hav thuv no yom, kuv yuav tau ib co txiv maum miab puag ta kuv hais, ces kuv coj so kuv los noj, kuv nyuam qhuav los nres kiag no, so ib pliag coj muaj 5 6 nas this no. Ces kuv hnov Hawm thiab Kab Yeej nej los sib ntsib pem. Los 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 ces peb saib hauv map no yom, ces txoj kev caij tsheb thij ces map coj peb los ib txoj kev, map coj peb los ib txoj kev xwb. Ces Hawm Yeej nej hnov nej qw qw suab so pem tsob ntoo pem tab sis nej nyob pem kev lawm os. Ces kuv los so nram no, ces tias nej puas pom kuv. Hey Yeej! What's up? Ntsia Yeej los pem os, ntsia Hawm ntej nej los pem. Los pem no. Yog khav tus sib ncaim lub ntiaj teb los nqaim tiag yom. Los txog no. Ntsej muag. Kuv twb hnov neb suab sib ntsib pem kuv mam tias ab ntsaws tom los txog pem sav. Tshaib plab hlo kuv noj cov no. Cov no cov txiv maum miab kuv yuav. Yog peb saib cov map tsheb thij mus ces qhia tib txoj kev. Tsov tom tseem los nrog kuv pam ib qho zaub mov thiab ne. Tam sim no qw pem aus, tam sim txog pem. Txhais tau tias peb caij tsheb thij ntawd yam yom. Yeej pais lawm, Yeej hais niag pais lawm, kuv saib peb mus lawv qab kuv pais puag pem no. Sib ntsib dua os yawg, seb puas muaj txoj hmoo peb rov qab sib ntsib tom tog kev dua. Bye bye neb os. Los ib hnub tas no ces kuv los nrhiav tau chaw zoo pw li na yom, ces kuv thiaj ua ib siab los xaum chaw so na, los saum tsev so pw na. Ces tam no kuv los txog kuv twb da dej tag sov, kuv los txog kuv da dej tas na ces mam li Thaij ntsis nej saib ntawm no yog kuv lub chaw pw na. Ntawm no kuv tshaib thiab yom, muaj no kuv twb tias kuv yuav nrhiav qhov chaw kuv mus camp xwb no tab sis mas txoj kev kuv los no ces yog txoj kev loj no yom, txoj kev loj, yog hais yog txoj tsheb coob no na ces yeej los txawm nrog nkaus na ces tsis muaj hav zoov tsis muaj tej qhov chaw kom kuv hnov tau tias zoo mus pw li na. Ces kuv thiaj txiav txim siab los xaus lub hoob ntawm no pw yom, ces lub hoob no no ces tus nqi yog 350 npaj na, ces kuv nrhiav lub pheej yig tshaj xwb, ces muab hais ces yeej pheej yig kawg na. Tag kis no ces twb yog, tam no twb yog 8 moos, tam no twb yog 8 moos na, 8 moos yuav kawg, noj hmo pw ces sab hauv es sawv lig tiag tiag hnub no na, ces tej zaum tom npaj no ces rov mus tom tsheb thij na yom. Tej tsheb thij no mas koj pw mas tso zoo zoo tshaj plaws. Lub ntawd yog peb lub tsho, peb loj lab ntaum muaj tab sis lub no yog lub paj nus na yom, tab sis cov xaiv tsho no ces ib nyuag loj zoo lawm. Muaj ob lub, ib lub lub npaj tes ho ib lub lub npaj lus, ho lub npaj lus no hnav ces yuav tau loj lub ceeb npab no thiab na yom, thiaj li ua rau yus tsis dub na. No ces sawv ntxov tsees ces twb lig os, 8 moos tawm twb yuav 9 moos no, ces nyuam qhuav npaj tau yuav tawm pais noj na. Ces yuav caij pais nrhiav tshais noj me ntsis, tsis paub tias xyov yuav noj tsi yom, pais nrhiav tsi noj, noj me ntsis mov ces mam li pais toj. Ces Hawm thiab Yeej niag zoo li niag twb pom niag tso tso duab lawm ntshe niag twb mus tag kis no sawv ntxov. Kuv ces pw sawv lig dhau, twb yog nag hmo los ib hnub tsaus ntuj ntais ces sab dhau na yom. Kuv no ces caij los txoj kev tsheb loj zog no, ces kuv caij ze ntug no thiab tsheb coob kawg, ces mam mam pais xwb lawm. Txoj no ces tsis muaj tsis zoo nkauj rau peb saib li, tsuas yog tias pom tsheb nkaus. Tab sis ib pliag mus txog tom ntej tod kuv saib txoj kev me mus rau sab xis mus na yom, ces txoj kev ntawd tej zaum ntxim yuav zoo nkauj thiab. Txawm tsis yuav zoo nkauj los yeej pom hav zoov hav tsuag me ntsis thiab. Ces li ntawd lawm, saib tij mus nrhiav tshais noj mus li cas na, peb mam li saib yuav muaj dab tsi rau peb pom. Tuaj ib leeg no ces hais thaij duab nyuaj kawg, thaij video tej nyuaj kawg thiab. Tam sim no sov dhau ces kuv los hauv seven no los nrhiav tsi noj nrhiav tsi haus dej yom. Twb yog yuav mus nrhiav zaub mov noj sis mas los yuav hauv seven no thiaj pheej yig na, thiaj yuav dej haus hauv no. Cov kuv yuav na, cov no cov khau plas laj phim, khau plas laj phim. Qhov no yog cheese na, qhov no yog cheese na. Twb xav tias tsis txhob rawm maj muab ua saud no, kuv ib teg kuv coj mus noj sis los twb ua tau ces kuv noj qhov no ntej lawm ces tsis paub tias zoo li cas los yog tias noj qhov mov ntej ne, kuv tsis xav noj kom tas tam sim no na, muab qhov no cia ib chim mas noj. Noj mov ua ntej xwb, mov yog ib yam uas yuav tsum tau noj ua ntej. Los noj mov seven xwb lawm thiaj pheej yig. Ib leeg ces noj no thiaj pheej yig. Kub lug xwb tsam no. Cov paj lug. Ntxim qab kawg na. Twb yog xav noj kom muaj me ntsis mov rau plab ne, twb tias tsis noj mov noj qhov cij no tab sis mas xav kom muaj me ntsis mov rau plab thiaj li tuam tau tsheb thij. Kuv paub tias Hawm thiab Yeeb niag los heev kawg los niag noj seven ib yam thiab xwb, niag tsis lam muaj nyiaj ua cas na, niag kawg txuag ib yam thiab. Cov no nqaij ntses os, pas lab phim ne, qhaub pas lab phim ne. Qab kawg. Cov no noj mov tsaus ces nqa cov hnab ya cov khwb nyiab coj pov tseg tod, lawv lub tab khwb nyiab tom lawv lub qhov rooj lawm no. Nyob tom seven no mas lawv muaj ob lub tab khwb nyiab nraum zoov ces koj tau nqa khwb nyiab pov tseg. Qhov no ces noj tas li no ces yuav pais toj na, yuav rov tuam tsheb thij mus ntxiv li 7 kis lus los 8 kis lus tod ces txog txoj kev ncaim kuv yuav ncaim mus ib txoj kev tshiab thiab yom. txoj kev me los pem no na. Txoj kev kuv yuav mus no ces nws mus rau sab, yuav mus rau sab puab Phab Mab na yom, Myanmar na yom. Ces kuv caij qhov no mus pem ces muaj ib cov roob, muaj ib chaw roob na. Kuv kab tias mus txog pem ces nws yog khej ciam teb ciam av Thaib thiab Phab Mab na yom. Ces kuv yuav mus rau txoj kev no ces kuv yuav txiav mus rau, kuv yuav mus rau sab, kuv yuav mus raws ciam teb los yog mas yom, mus raws txoj kev raws ciam teb Thaib Phab Mab lawm puag nrad na. Txoj kev kuv los tam sim no ces txaus siab tiag tiag li na. Txoj kev kuv los no ces tsheb tsawg tsawg lawm thiab txoj kev no zoo tseem lam ua tau tshiab tshiab thiab. Tej roob hav no zoo nkauj kawg. Nyob rau Thaib teb ces yam hais tias twb tiaj tsis muaj roob muaj hav na. Tab sis txoj kev kuv los no ces nws yuav los rau sab Myanmar ces sab Phab Mab na yom. Ces muaj roob muaj hav, pem tej no ces roob hav nej pom na. Thiab tej teb chaws no ces lawv coj puv luj ntau tiag. Tej no ces teb puv luj xwb na. Kuv nqhis puv luj kawg thiab tab sis mas tsis pom tib neeg ces xav thov yuav ib lub ib chim coj mus rau koj txob noj. Koj txhob yuav cov siav, koj yuav cov siav ntsuab ntsuab na. Koj coj mus tshais koj muab rau koj txob mas tshav kub no mas qab tiag lawm. Hais txog mas qab ncaug los. Sab kawg na tam sim no. Tsis tau saib hauv map tias tshuav tau li cas thiaj mam li txog tom lub nroog kuv yuav pais tod na yom. ไม่ค่อยแดงอะ เปลี่ยนให้นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เปลี่ยนให้ลูกใหม่ แล้วตรงนี้จะทิ้งเลยไหม หรือว่า Lub ntawm no ces lawv tias tsis liab ces lawv pauv lub tshiab kuv. ขอให้แดงนะ ถ้าไม่แดง ได้อยู่ ได้อยู่ อย่างนี้ก็ได้ ทำยังไงอะ ชิ้นเป็นชิ้น เป็นชิ้นเป็นชิ้น เพราะผมจะนั่งกินที่นี่ Cov no yog cov mas mus kuv yuav noj na, ib lub yog 10 npaj na. Ces twb yog tshav kub dhau sov dhau ces thiaj los yuav dib noj kom txhob saib plab. Ib lub 10 npaj xwb ces lam noj yom, noj cov no xwb ces tsis noj mov li lawm. Lub me aiv no yom, ces kuv noj, kuv xav tias kuv yuav noj kom tas, yog kuv noj tsis tas ces lawv muab ib nplais ntim rau hnab kuv nqa mus. Twb tias yuav txiv puav luj thiab yuav txiv txhais noj tab sis mas tsis muaj tib neeg ces tsis zoo los thov yuav thiab na yom. Thiaj li tsis tau noj, nqhis tshav tuj kub los nqhis qaub lawm. Ntawm no yog ib tau sponsor puag ta kuv los yuav dib no na yom, ces thaum kuv los ces tus niam tais nyob ntawm lub chaw noj mov yom, ces nws nrog kuv tham tas ces nws tias nws muab tau dej rau kuv haus na yom, nws muab rau kuv dawb xwb. Nws tias kom kuv noj, yog kuv noj kaub tiaus, noj kuab tiaus no yom, noj fawm no yom, ces nws mam li liab kuv no, tab sis kuv tab tom noj nws lub dib tag nrho, kuv tias kuv tsau dhau ces kuv noj tsis tau, kuv thiaj tias cia li kuv tsis noj, ua tsaug nws ntau thiab ib qho los kev keem cai thiab tsis tshua xav tab kaum lawv ntau thiab. Ces kuv los txog ntawm no ces kuv lub tsheb thij nws lub pej nrov nrov yom, lub pej nrov ces kuv muab hnab hle kuv yuav qhia saib thiab yog tim dab tsi. Tej zaum yog lub thauj log nws zij los rau sab tom no zog ces daim pej thiaj mus tshiav rau sab pej no yom, yam rau khoom hnyav hnyav ces caij caij ntev no ces ntshe lub thauj log nws txav na. Ces saib yog ua cas na. Hello, ces tam sim no kuv txog kiag ntawm Thaib thiab Myanmar border yom. Ntawm no yog lub checkpoint na, lub daj ntawm yuav nkag mus rau tom Myanmar na, tab sis mas ib yam peb paub teb chaws Phab Mab nws tsis xaj ngoom lawm, nws muaj tsis muaj teeb meem ces lub daj pim lawm na, ces lawv tsis qheb na. Tam sim no ces tsis muaj tsheb mus los thiab tsis muaj neeg tuaj lawm na, ces lawv muab kaw, ces kuv tsuas tau saib, kuv twb noog lawv tias yog tias tseem qheb no ces kuv yuav caij nkag mus tom Myanmar me ntsis na, tab sis mas lawv ho kaw thiab ces mus tsis laib na, mus tsis laib ces kuv hmo no tej zaum kuv yuav nrhiav chaw so no. Nyob ntawm no ces tsis muaj tsev so na, lawv tias muaj ib qho chaw nrad yus xav maj mus camp mas tab sis tej kuv mam mus saib puas muaj chaw zoo camp li cas yom. Ces ntawm no yog tab laj na, khej tab laj nyob ntawm border no na, nyob kiag ntawm ciam teb no lawm. Thaj tsam no ces ntsiag to xwb, tej no ces ntsiag to, neeg tsawg tsawg sib sib xwb. Ces li ntawd na. Ok, ces hmo no no ces kuv tuaj txog ntawm ciam teb Nyab Laj, ciam teb Thaib thiab Phab Mab na yom. Tab sis mas ntawm no no ces lawv tsis muaj tsev so na yom, tab sis mas muaj ib lub chaw noj mov cà phê no na. Qhov no nws yog ib qhov chaw ua si tuaj zaum xum view thiab yom. Ces qhov no lawv kuj txais neeg tuaj camping thiab na yom, yam neeg xav maj tuaj pw teb tau na, xav maj tuaj nqa yus teb tuaj kaas pw tau na. Tab sis mas lawv khaws nqe lawv qhov chaw thiab yom, ces ntawm no no ces ib hmo yog 100 na. Yus muab yus teb yus pw yus, tab sis mas ib hmo yus pw lawv qhov av qhov chaw ces ib hmo yog 100 na yom. Ces kuv thiaj los pw ze ntug dej no na yom. Ces saum no ces yog lawv lub tsev nyob saum no na, ces kuv xaiv qhov chaw hauv no ces kuv kho kuv lub teb ces hmo no kuv pw lawm ib hmo. Ces tag kis mas kuv mam rov qab caij ntawm no rov qab mus rau puag nram lub nroog Hawm thiab Yeej peb nas cia tias peb yuav mus sib ntsib ntawd na, tias peb mus sib ntsib ntawm lub nroog ntawd ces hmo no tej kuv yuav pw no ib hmo. Ces tsis muaj tsev so ces pw ntawm no xwb yom. Kuv twb tias kuv yuav mus pw tom tej hav zoov tab sis mas nyob rau sab ze ze ciam teb no ces nws muaj ntsis txaus ntshai thiab na, ces los pw ntawm no thiaj li poj phais rau na. Ces ntawm no ces kuv twb los nrhiav tau chaw twb los nrhiav tsheb lawm ces ib pliag kuv kab teb, kuv mam kab teb peb saib kuv pw li cas, kuv mam thaij cov view no haib haib rau peb saib na. Thaum kawg ces kuv kuj kab teb tag thiab xuj kuv lub txaj pw tas yom. Ces lub txaj pw kuv xuj ntawd ces yog lub txaj pw ob tug tij laug nqa tim Meskas rau peb na, yuav tim Meskas pab rau peb na. Ces kuv twb sim pw, zoo pw thiab zoo tas tas na. Nws txawm yuav pw tsaug zog zoo heev yom, ib yam nws muaj pem ua ib yam lub hauv ncoo na yom, ces tsis nyuaj siab dab tsi li lawm. Kuv coj nej mus saib tias zoo li cas na sab hauv. Hmo no ces tej zaum yuav sov zog tab sis mas yuav pw kaj siab thiab hmo no. Hauv txaj pw na, ces yog kuv lub txaj pw, nej pom no pom haib lawm no. Qhov no pem ces pw ces zoo li zoo xwb na. Kaj siab lug xwb lawm. Lub teb kuv pw ntawm no ces txawm yog caij ntuj nag los nws yeej thaiv tau nag na yom, koj muab rub nruj nruj ces nag los ces yeej tsis nkag rau hauv, nag ntub ces nag tawm los sab ntawm no tas na. Ces muab hais nws kuj hais kawg lub no yog lub hawm peb pw tas li, lub no lub hawm yeej peb sawv daws pw tas li. Lub caij no no thaum peb mus tom Nyab Laj ces peb pw lub no nkaus xwb na yom. Lub no ces kuj pw tau peb leeg tab tom sib txiv kiag tab tom sov sov, tab sis yog tias lub caij ntuj sov no ces heev kawg ces pw ob leeg na, ob leeg ces thiaj li tsis sib txiv thiaj li tsis sov sov. ntsia xwb lawm, khav khav xwb. Tam sim no ces kuv los zaum so no ces los noj su los, kuv tseem xaj ib co khuab cai kas thiam, kib qaib xyaw qej, xyaw cov mov, seb tawm los li cas seb nws puas zoo li kuv siab xav. Thiab kuv xaj ib taub paj maj naus, tshav ntuj kub no ces tau haus qaub maj naus rau thiab thiaj li cov niag lemon na yom, thiaj li cov niag lemon shake na, shake lemon na, haus cov ntawd rau yus thiaj li txhob tsaug tsaug zog. Los no ces los thov los cov dej haus xwb, lwm cov dej thiaj tsis tau yuav. Kuv tau dej tsis tau yuav. Tais no yog kuv tais zaub na, tais no yog ib co nqaij qaib kib xyaw mov thiab muab ob peb daim diab. Kua txob. Sab hnyav tshaib plab kawg li. Tau noog nqe cov li cas li ces noj. Ces noj ces mam noog. Noj diab. Tau paj maj naus los. Laj siab tiag lawm. Laj siab. Qaub qaub txias mas. Hnub tag lawm, qab thiab tsau plab kawg. Cov no laj siab tiag. Noog lawv them nyiaj cas. ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย ได้เท่าไหร่ครับ ข้าวกับน้ำปั่น 70 บาทค่ะ 70 npaj na. พูดกับวิดีโอ อร่อยมากเลย ขอบคุณครับ Lawm, tuaj tau peb hnub no ces kuv cov nyiaj seem npaum no xwb na. Cov no yog 100, 100, peb muaj ib hnub 200 yom, ces nyiaj tshuav li 100 thiab 42 npaj, 142 npaj no kuv nyiaj seem tam sim no. Tsis paub tias nej seem npaum li cas os, tab sis yog leej twg seem ntau duab ces tus ntawd tau 25 dollar no na. Ces noj mov tas ces peb yuav npaj pais na. Noj su tas ces tawm los ces saib hauv Google Maps xwb ces map coj kuv los ib txoj kev me tiag tiag, txoj kev no mas cov kev me me li kev mus teb xwb, tab sis nyob Thaib teb ces tej kev me me no los yeej pua yas zoo li zoo thiab yom. Tej no ces lawv teb teb cog txoj txiv mas phaub tej no. Txoj kev no ntsiag to tsis muaj neeg tsis muaj tsheb. Saib Google Maps ces nws coj los txoj kev tuam tsheb thij na yom. Koj tso txoj tuam tsheb thij ces nws coj koj los rau cov kev me me thiab tsis muaj tsheb hlo li no na. Ces pais ib pliag no tom ntej ces rau siab mus ces thiaj yuav mus caum tau Hawm thiab Yeej niag, caum puas tau lawm. Cov kev kuv los no mas ntau mas tib cov kev me me zoo nkauj muaj hav zoov na. Kuv zoo siab rau kuv tus kheej tiag. Thib no ces los txog hiav txwv dua lawm lauj. Hiav txwv no na lawm. Thaj les na, hiav txwv thaj les na. Ces los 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 ces los txog thaj les no ces yuav pais ntawm thaj les no rau tom chaw peb sib ntsib tod ces tshuav 30 tawm lab kev na. Los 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 hnub no ces hnub thib peb kiag peb yuav sib ntsib na, tab sis mas puag ta ces Yeej xa location rau kuv tias Yeej nyob thaj chaw noj mov no na yom. Ces kuv los txog kiag ces Yeej sib pais kiag thiab, ces caum tsis tau Yeej thiab ces No yeem Hawm thiab Yeej nej puas tau txog chaw so li cas na. Ces npaj tos saib ib pliag peb mus ib chim peb mus sib ntsib li cas na, tab sis mas kuv daim video no ces kuv sab sab ces kuv tsuas los Yeej hu rau kuv na, tab sis mas kuv tsis tau txawm txais. Ces kuv daim video no ces kuv yuav los tas txij li no xwb yom, ces daim peb yuav sib ntsib thiab peb yuav sib ntsib thiab saib leej twg yeej, leej twg yeej tau thib ib tau nyiaj 25 dollar, seb yog leej twg, seb leej twg nyiaj seem ntau dua na. Ces tais fawm no ces yog tais kuv los noj zaum kawg ntawm hnub no, noj tais fawm no tag ces nyiaj tshuav li cas ces mus seb niag peb leej twg nyiaj tshuav ntau dua ces leej twg yeej na. Ces npaj siab saib li ntawd, ces bye bye na, sib ntsib dua daim episode tau pais seb leej twg tus yeej.